ASDC long live! Long live, long live! ASDC long live! Long live, long live! ASDC bading nang ma? Bading nang, bading nang! ASDC bading nang ma? Bading nang, bading nang! Karbi Student Coordination Committee ingdeng 17 amahang kethek arni Thok Nokbe College along katalon pon. Kedamtang patumi niphai Chiti 17 arni Dokmoka Thok Nokbe College along ingdeng 17 Karbi Student Coordination Committee amahang kethek arni katalon mesen pen talon ponlo. Jirnong Ingti pen kachehemphu pon amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Prodip Ingti, KSCC Founder President, lapen phapangjang aluhi aman pen Ramsing Teron, KSCC Founder Secretary, lapen Dhoni Tokbi, KSCC Founder Member. Chopha aluhi aman pen Ran Rongpi abarim Vice President KSCC, Akash Rongpi abarim General Secretary Thok Nokbe College Student Union anparta, Karbi Lo Charli Jutang Aterang akongchunbang Anil Killing abarim Secretary KSCC, Minarson Phangcho abarim Secretary KSCC, Langsodar Engleng President Thok Nokbe College Student Union Society atum chetongdunsi bangso amei ardi pidunlo. Labangso amei along kachingvai pon lake koson pensi KSCC atum kaprek college lapen higher secondary along KSCC aro kesengdam pen puthot KSCC ajakong kachepherang pon thuji ma puta KSCC founder member ahin pen than pachini pon. Lapen kopi koson pensi mate kopi ajoine pensi KSCC amahang pathe pon nangkok ma puta aluhi sarpo Prodip Ingti pen than pachini pon. Anparta non kevangji Phre achiklo Thok Nokbe College along Karbi Fresher Meet mesen pen ali arun pen katalon ponji aphanta mei along chethan chimun pon. Lapen Thok Nokbe College pen Dokmoka Higher Secondary along jongsi lo charlidunji ning kehang osomar atum admission kelongdunde atum aphan anta KSCC lapen TNCSU chingrupet pen chesong pidunpo, admission kelongdunde osomar atum aphan anta admission palong pidun etiti puta mei along chethan chimun pon rintilo. Anparta non kevangji arni an sitame Thok Nokbe College lapen Dokmoka Higher Secondary along osomar atum keduk kesung along an sitame kaiketa KSCC pen arjapdun thi pen chesong pidun mer nangji puta aluhi atum pen mei along than pachini pon. Dokmoka pen Runong P report, Karbi Daily News. Nokbe College along KSCC pini ningkan 18 kechok labangso ketalon pon mate amahang kethek pon, pini atarik henlo 17 September 2003. Halabangso amahang pathek nangkok KSCC bangso college along athepi alam abang lalo 2002 aningkan dak general election nangdo pen ilitum akhei asanchom sanchom dokok pen halabangso election ilitum remdun nangkoklo bang asolo. Halabangso kevangji apor sitame ilitum Karbi lo kecharli a-osomar atum lapuson akangting kuk atovar pen kepapraiji aphansi nelitum labangso college along party alam chepopin pen, ajat asong alam chepopin pen Karbi Student Coordination Committee nelitum amahang pathek tanglo. Neli pen 18 arta kechok along abang ke lalo, labangso KSCC sengdet pen dak bangso college along ilitum election abang ke ilitum chedande pin pen Karbi akhei ladak ke ning isi kedo adim apot dak ke aro arim ta ajat asong ta ave, adol ta ave pu ajoine masi dak abang ke ilitum pini arni anta mela ningkan 18 abang ke ilitum si pini arni anta labangso KSCC amahang thekdet pen ilitum si labangso college abang ke Indian body along anta ilitum si longphai. College along KSCC pen kecherapdun ke lalo jasemet pet abang ke, dak abang ke la ilitum school, ilitum akhei jongsi admission problem dokok ke ahut pen seat kelongle lahai problem ta dodo. Lahai ta mini ilitum la KSCC pensi arjapdunlo. Ilitum akhei admission jongsi a-seat jongsi la longdundedet pulote dak nelitum ladak ta nelitum kecherap kachetudun dolo. Dak KSCC pen abang ke nelitum dak khei along akimi akam an ke along abang nelitum arjapdun thiver. Dak Rasinja aklam tame nelitum aningkanvang tame dak KSCC lapen Union Body nelitum chelang pen hadak tame kepangthir asai tame nelitum dak pen cherapdun do. Lason dak thaksi town committee along tame nelitum labangso KSCC lapen Union Body atum chelang pen nelitum lahai asai tame nelitum.